loꞈ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ k'o laꞈ awˬ mehˍ le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Le kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ le a ciˉ hto laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ le naˍ. A ciˉ chehˇ a nyi shaˍ le. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ g'aˇ nyiˇ chehˇ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ Hk'aˬ nyi gaˬ laˇ-oˬ le naˍ. A ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ. A lo, nyiˇ haˉ gaˬ-oˬ mehˍ te nehꞈ maˇ daꞈ ve ngaˬ aˉ hk'aw. A lo, piˇ htaˇ k'o hk'a biˇ piˇ a ve k'oˆ ma chi kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ tcuh laˇ htaˇ k'o-e hk'a biˇ maˇ yehˇ tcuh laˇ ve aꞈ. Pa haˉ cawˬ jaˇ le yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi kaꞈ. Internet kaꞈ hk'a biˇ hk'a biˇ maˇ piˇ laˇ ve aꞈ. Hk'a biˇ maˇ piˇ laˇ law mehˍ le internet chi. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ naˉ. Hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Teˇ hk'e sheˍ. Chi ve aꞈ k'ai te maˇ heˆ vaˬ. Oˇ, laꞈ hkehˇ, laꞈ hkehˇ kanˉ cawˬ nawˬ ve aˬ. Iˉ kaˆ yuˬ tcuh, laꞈ hkehˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve aꞈ yaˇ chi. Iˉ kaˆ teˇ peu-eˬ dawˬ a shaˍ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, awˬ viˉ paˍ muiˬ guiˇ hk'aˬ teˇ nyi tuˬ piˇ tuˬ le ceˇ, shawˉ pawˍ tuˬ ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ leh meuˇ teˇ haˉ ceˇ mehˍ le bon lawˬ tuˬ ve. Mehˍ cehˇ awˬ tuˬ e ve ceˇ, mehˍ cehˇ awˬ le. Meh ceˇ awˬ tuˬ e ve ceˇ mehˍ, ceˇ maˬ tuˬ ve maˇ heˆ law le suhˉ, hiˉ naˍ liꞈ htaˇ tawˆ e tuˬ yoˬ ceˇ, meh ceˇ awˬ ceˇ mehˍ. Kaˇ-oˬ leh a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ kaˇ-oˬ laˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ kaˇ-oˬ laˇ. Hk'aˬ hpawˇ maˇ kaˇ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ. Oˬ hoˬ, internet daꞈ jaˇ ve yaꞈ puiˉ chi. Mawˬ kaꞈ mawˬ le naˍ maˇ suhˍ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ. Ngaˬ geh awˬ internet maˇ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A lo hk'aˬ paˆ te peuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ teˇ yanˇ kaꞈ chi ve chi. 7-Eleven. Yaꞈ puiˉ shawˍ, yaꞈ puiˉ cawˬ 7-Eleven law mehˍ. Oˇ, internet maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ, saꞈ caꞈ kaˇ baˬ g'a k'oˆ piˇ sheˍ. Internet cehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ le, yaꞈ puiˉ aˉ chi maˇ daꞈ te yoˬ internet. Chehˇ tawˆ kaꞈ maˇ g'a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ internet maˇ daꞈ ve aꞈ. Hk'e taw taw leh a heˆ awˬ le yawˇ ve aˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ceˇ mehˍ, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ceˇ mehˍ, maˇ laˬ ve maˇ heˆ mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ceˇ mehˍ. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve yaꞈ nyi mvuhˇ cha hk'e taw taw lehˬ ve aˉ laˬ oˇ neh awˬ ceˇ. Mvuhˇ cha lehˬ ve aꞈ, g'a taˇ va mehˍ le, mvuhˇ yeˬ chi g'a laˬ gaˇ k'o teˇ hk'e teˇ ve mehˍ. A hpehꞈ, a hpehꞈ. Mawˬ leh a, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ ไลฟ์สด ve a, internet maˇ hpehꞈ laˇ ve k'oˆ ma, aˉ hk'aw yaꞈ puiˉ internet cehˇ maˇ daꞈ, cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ. A ma te hk'e hpehꞈ le naˍ kaꞈ maˇ shoꞈ. Internet maˇ daꞈ ve a. Htoˇ ve. Kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ awˬ bon te leh. Ngaˬ paˇ awˬ chehˇ maˇ g'a-oˬ, maˇ mawˬ law le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh a tcuhˉ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la-oˬ ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ. Ngaˬ geh awˬ internet maˇ daꞈ law yaꞈ puiˉ haˉ le. Hpu chi ma ma piˇ a kaꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ ve a. Awˬ hpfuhˇ chi ma ma piˇ a kaꞈ maˇ daꞈ ve a. Nyeh a mawˬ taˇ-oˬ. Maˇ mawˬ law vaˬ, hk'aˬ hk'e lehˬ. K'o naˍ jaˇ. Ngaˬ paˆ maˇ daꞈ ve mehˍ, nawˬ hui paˆ maˇ daꞈ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ paˆ maˇ daꞈ ve, ngaˬ paˆ maˇ daꞈ ve. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ laˇ, OK. Internet teˇ hkeh taˆ la law le, mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le hto laˇ chehˇ ve kaꞈ. Mawˬ daꞈ kaˇ daꞈ k'oˆ leh hto laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Maˇ hto laˇ k'o kaꞈ maˇ heˆ oˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi. OK le. Suhˉ pawˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ tcuhˉ hto maˍ laˇ shaˍ mehˍ. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ law k'o naˉ le, nawˬ awˬ shaˉ kaˇ awˬ meh taˉ meh naˍ hkuꞈ hpawˇ shaˉ kaˇ awˬ caˬ suhˉ caˇ bon chi mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ la tuˬ yoˬ le, shaˉ kaˇ awˬ la tuˬ yoˬ mehˍ le. Suhˉ pawˍ 10 naˍ riˍ htaˇ taˍ ve ceˇ le, bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve. Hk'e k'o, suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le, meh taˉ meh naˍ hkuꞈ teˇ caˆ hpehꞈ yaw heuˆ gaˇ ve naˆ chi heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, saˍ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ tiꞈ daꞈ leh awˬ yuˬ hpehꞈ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Suhˉ pawˍ law k'o, shaˉ kaˇ awˬ le, shaˉ kaˇ awˬ mawˬ daꞈ le, nawˬ awˬ meh taˉ nawˬ e hawˇ ve naˉ baˬ kehˆ na oˬ ve le, shaˉ kaˇ k'oˆ ve chaw nawˬ baˬ kehˆ na oˬ ve mehˍ le. Nawˬ hpawˇ taˆ la tuˬ yoˬ le, suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ. Nawˬ mawˬ daꞈ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Suhˉ pawˍ law k'o, caˬ suhˉ caˇ bon chi mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ mawˬ daꞈ le. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ htaˇ caˇ ve ceˇ, shaˉ kaˇ awˬ le, shaˉ kaˇ awˬ nawˬ k'ai tuˬ yoˬ. Peuˬ aˉ leh, nawˬ awˬ caˇ hpehꞈ aˉ k'o le, teˇ pawˆ teˇ k'awꞈ te leh nawˬ Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chi mvuh pawehˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ nawˬ mawˬ daꞈ mehˍ le. Shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ k'awꞈ taˆ la tuˬ yoˬ naˉ. Htaiˇ liˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chi mvuh pawehˇ awˬ ti nawˬ ceˇ haiˇ awˬ le. Nawˬ kaꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ paˉ awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ leh ceˇ maˬ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ mehˍ. Ceˇ maˬ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ yoˬ le. Hk'e te aˉ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le. Maˇ mawˬ g'a k'awꞈ gaˆ suh ve, cawˬ ce ve law. Mehˆ maˇ daꞈ g'a k'awꞈ hta suh k'ai ve mawˇ. Nawˬ meh taˉ meh naˍ hkuꞈ hpawˇ le, nawˬ hpawˇ mawˬ daꞈ mehˍ le, suhˉ pawˍ le. Teˇ g'aˇ leh nawˬ yaˇ miˇ Htaiˇ liˇ bon chi mvuh pawehˇ le 50 hk'awꞈ biˇ ve bon chi mvuh pawehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ kaꞈ mawˬ daꞈ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ lawn k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Loꞈ la peuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ awˬ bon te leh a ciˉ hto laˇ le. Suhˉ awˬ nawˬ awˬ baˬ kehˆ hpawˇ mawˬ daꞈ teˇ naꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Meh taˉ meh naˍ hkuꞈ teˇ caˆ mehˍ naˆ tsuhˇ luˬ ve chaw teˇ hpaˍ saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hpawˇ caˬ suhˉ caˇ bon chi mvuh pawehˇ teˇ kuiˬ awˬ ti awˬ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˬ daꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Naˆ tsuhˇ luˬ ve law k'o kaꞈ hto laˇ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ awˬ tiꞈ daꞈ leh yuˬ hpehꞈ aw le. Meh taˉ meh naˍ hkuꞈ hpawˇ nawˬ taˆ e ve naˉ, yaꞈ k'aw nawˬ hpawˇ ve shaˉ kaˇ awˬ le, shaˉ kaˇ awˬ suhˉ pawˍ nawˬ mawˬ daꞈ mehˍ. OK, taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ g'uiˬ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ taˉ leh awˬ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve aˉ naˍ aˉ gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehꞈ hawˉ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, le a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aꞈ ca leh g'aˇ teˇ yuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peꞈ pa k'ai puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˉ tiꞈ taˍ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi. Yaꞈ nyi lehˬ, 11 ha pa November ha pa awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ha pa suhˉ suhˍ nyi lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh awˬ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ-ehˍ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˇ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ-aw mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ te lawˬ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo hk'a mehˍ kiˍ k'oˆ ve teˇ diˬ gaˬ laˇ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ภาคอีสาน leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˉ lawˉ loꞈ la gaˬ la chehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น maˇ hpehꞈ-oˬ naˉ le, yawˇ yaꞈ la-oˬ ve yoˬ. Philippines mvuhˇmiˬ awˬ te aˉ leh le Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e aˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve chi พายุดีเปรสชัน ceh tiˉ leuˉ ve yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hk'e taw taw kawˆ lawꞈ lawꞈ toˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve law k'o le, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ lonˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve le, iˉ kaˆ teuˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh k'awˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ 60% taˍ leh 80% mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve htaꞈ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, sa taˇ teˇ hpaˍ hpaw haꞈ yuˬ leh le gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ. Le 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a ve ceˇ k'oˆ ma mvuhˇ yeˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ k'ai k'ai laˬ laˬ ve le, yaꞈ k'aw haˉ k'ai te toˇ ve kaꞈ, mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ, yehˇ yehˇ g'aꞈ le shaˍ tiꞈ cawˬ piˇ bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˇ hkawˇ dawˬ hkawˇ nawˇ a law k'o, mawˬ htawꞈ kaˇ taˇ g'aꞈ mehˍ. Hk'e te leh le, a lo, ลอยกระทง pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo kaꞈ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lawˇ ceˇ k'oˆ ma, shu mawˬ htawꞈ caˇ hkawˇ toˇ ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mawˬ htawꞈ dehꞈ aˉ k'o lehˬ le k'awꞈ piˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ mehˍ le. Chi beuꞈ chi mawˬ htawꞈ kaˇ hkawˇ paˍ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh, chaw hk'aw ca teˇ hpaˍ neˇ hui mawˬ htawꞈ kaˇ k'awꞈ piˍ hk'a dehꞈ k'awꞈ aˉ kaꞈ hk'awˇ g'a ve law ceˇ a lo, cheuˬ jaˇ le. Hk'e k'o, yaˇ nehˬ chi teˇ hpaˍ chaw le, hku ceh hpiˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ yehˇ leh shu mawˬ htawꞈ hk'awˇ ve law ceˇ mvuhˇ awˬ faˉ haˉ teˇ taw le maˇ awˬ ve yaˇ nehˬ ve mawˬ htawꞈ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ ve mawˬ htawꞈ teˇ hpaˍ, มหาวิทยาลัย henˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ ve mawˬ htawꞈ deh a ve hk'awˇ ve law ceˇ. Le yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ law k'o, le liꞈ kaꞈ henˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaˇ eˍ te mawꞈ htawˍ hpfuhˇ shehˍ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ k'o suhˍ naˇ htiˇ ceh yehˇ leh mawꞈ htawˍ hk'awˇ k'ai ve ceˇ. A lo le chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ pehˬ jaˇ lawˬ le. Hpu shi haꞈ g'awˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ kaꞈ laiˉ moˍ laiˉ cuˆ cawˬ ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hpaˍ deh haˉ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ awˬ le ตำบลห้วยผา อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ leh ma mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ le mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo chaw miˬ tcuhˉ hpawˇ leh awˬ mawꞈ htawˍ kaˇ chaw paˇ oˇ paˇ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ hawˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ te chehˇ a ve ceˇ k'oˆ ma บ้านห้วยผึ้ง teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le, ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ ma mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw miˬ tcuhˉ chi teˇ hkaꞈ hoˆ tsuhˇ a laˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ le, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve mawꞈ htawˍ kaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a hawˇ caˇ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haꞈ g'awˇ k'ai ve g'a kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, ศูนย์ดำรงธรรม le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ awˬ lawn taˍ kuiˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o g'a hpaw naˍ maˇ g'a hpaw naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ sa taˇ teˇ hpaˍ law naˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ, teˇ ha pa January ha pa le ha pa suhˉ teˇ nyi le, neˉ hk'awꞈ paˇ-oˬ, teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ leh, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo ve mawˇ yuˬ loꞈ la taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpa siˉ shawˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ponˬ laˬ taˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇmiˬ tawˍ ve mvuhˇmiˬ mawˇ teˇ hpaˍ yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ le 1500 awˬ hk'oˆ awˬ maˇ taˆ-e ve law k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ve yoˬ. Le hpa siˉ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ ve naˉ, le oˇ hk'e te a laˇ ve htaꞈ pa taw, le online hpawˇ mawˇ hawˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve mawˇ yuˬ loꞈ la leh hpa siˉ maˇ g'a keu naˉ le awˬ lawn k'o, 1500 awˬ hk'oˆ maˇ k'ai ve htaꞈ pa taw, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ te a ve hk'a suhˍ maˇ peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ paˍ online hpawˇ hawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ hawˇ maˇ g'a-oˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu ve ceˇ mehˍ. Le กรมศุลกากร hpawˇ miˬ tcuhˉ hpawˇ mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ mawˇ yuˬ loꞈ la ve a le hpa siˉ hpawˇ caˉ daꞈ leh g'awˆ paˍ naˉ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ teˇ ha pa January ha pa law k'o teˇ baꞈ hpfuhˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ ve mawˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ taˍ ve online hpawˇ ve teˇ yanˇ le le kaꞈ le, teˇ baꞈ htaˇ kaꞈ taˍ leh awˬ hpa siˉ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o le teˇ tawꞈ paˇ awˬ nyi sheˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui mawˇ shaˍ ve teˇ tawꞈ paˇ awˬ le, awˬ yanˇ maw ve chi maˇ awˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve yuˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve yuˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw maw ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ yuˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw maw ve hk'e k'o, le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo online hpawˇ teˇ tawꞈ hpawˇ hawˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ hpa siˉ maˇ peuˬ a ve ceˇ mehˍ. Le oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te naˉ le, online hpawˇ mawˇ hawˇ caˇ ve kaꞈ, neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o naˉ ha pa suhˉ teˇ nyi taˍ leh le teˇ ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ a ve teˇ yanˇ le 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 awˬ hpfuhˇ platform online hpawˇ kaꞈ hpa siˉ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ baꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o shu mvuhˇ shu miˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hawˉ tawˆ e ve law k'o shu hpa siˉ g'awˆ laˇ ve ceˇ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ law k'o nyi ma daꞈ jaˇ ve naˉ, le 1500 awˬ hk'oˆ maˇ gaˬ k'o maˇ g'awˆ ve te ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ te a ve yuˬ baˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o le hk'e k'o teˇ baꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ le online hpawˇ teˇ tawꞈ paˇ awˬ mawˇ shaˍ ve naˉ, le teˇ tawꞈ paˇ chi mawˇ pawˇ jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo law k'o ca te maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ awˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw pawˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ ve le mawˇ teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ nyi veuꞈ mehˍ le. Teˇ tawꞈ hk'aw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ le สินค้า maˇ daꞈ ve mawˇ maˇ daꞈ ve cawˇ e k'o le hpawˇ deuˬ mehˆ hpfuhˇ teˇ hpaˍ sehˉ a ve kaꞈ luˬ e la ve mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ TikTok hpawˇ mawˇ vuiˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le. Awˬ lawn k'o daꞈ ve mawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ TikTok ve mawˇ kaꞈ pehˬ a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ pawˇ jaˇ pawˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ loꞈ la ve le. Hk'e k'o yawˇ hui hpaˍ siˉ kaꞈ maˇ g'a keu ve htaꞈ pa taw pawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o lehˬ le, teˇ baꞈ e htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la leh hawˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le hpaˍ siˉ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e te leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ cawˬ heꞈ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo kaꞈ food delivery k'oˆ ve naˉ le food caˇ tuˬ ve คนละครึ่ง le Grab Food teˇ hpaˍ shaˍ caˇ ve kaꞈ yehˇ g'a awˬ ceˇ. Yaꞈ nyi taˍ yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le ha pa suhˉ suhˍ nyi le 11 ha pa awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ g'a ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ คนละครึ่ง hk'aˬ ma leuˉ a heꞈ le. A lo, chi teˇ ceuˬ le mawˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma mawˇ hawˇ g'a ve, vuiˬ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o vuiˬ caˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ la ve naˉ le a lo, le mawˇ hawˇ sha ve ceˇ le ha lehˬ ve naˉ le. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o 12 ha pa hk'a gaˬ tehꞈ a leh yehˇ hpehꞈ ve mehˍ le. โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ naˉ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ ca htaˇ k'o-e ca haꞈ ve yoˬ le hpu shi k'oˆ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ htaˇ k'o-e hk'aˬ hk'e le, ngaˬ teˇ yehˇ sha ve maˇ heˆ mehˍ le, nawˬ hui kaꞈ yehˇ sha heˆ awˬ le. Yehˇ sha jaˇ, yehˇ kaꞈ yehˇ maˇ pun le chi beuꞈ le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le บัตรคนจน teˇ moˍ law k'o, teˇ g'aˇ ve 1150 baꞈ hpfuhˇ pa caˇ poˬ laˇ, teˇ hpaˍ poˬ ceˇ, teˇ hpaˍ maˇ peuˬ heꞈ ceˇ. Teˇ ha pa pun teˇ ha pa mehˍ, nyiˇ ha pa e ceh teˇ g'a ve mehˍ le. Chi hk'e te teˇ ha pa le le g'a ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o, 11 ha pa teˇ pawˆ g'a leh, 12 ha pa teˇ pawˆ g'a k'o maˇ k'awꞈ g'a-o. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve, บัตรคนจน hk'aw, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 850 baꞈ htehꞈ laˇ ve chi mehˍ. Hpu ca nyiˇ yuˬ e g'a-o leh k'oˆ leh na laˇ ve k'oˆ ma, hpu nyiˇ yuˬ maˇ g'a le, shu hpu nyiˇ yuˬ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ ve maˇ heˆ le. Chi ve a, mawˇ pa caˇ pa yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon piˇ laˬ taˍ ve hpu mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hpu yuˬ maˇ g'a mehˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ taˇ te hpiˆ mehˍ, shu yuˬ hk'awꞈ ve mehˍ le. Yuˬ hk'awꞈ ve kaꞈ le nawˬ naˉ g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ muiˉ hk'awꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shu tehꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ taˇ te yaꞈ le. Chi beuꞈ lehˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve hehnˇ jaˇ mehˍ le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ hpeh keu leh muiˉ kaꞈ muiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ le. โครงการคนละครึ่ง kaꞈ hpu taˇ ca pa yuˬ e le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve taˇ te hpiˆ le. Te hpiˆ ve law k'o shu yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย tehꞈ ve hk'a suhˍ a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, liꞈ henˇ cawˇ yawˬ ve รถบัส ceˇ k'oˆ ma loꞈ meh le, saˍ laꞈ hkuˇ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ tcuhˉ a ve ceˇ, hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ, poˬ htoˇ awˬ bon daꞈ le, chaw toˉ k'o maˇ suhˍ lawˬ, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ yaˇ leh saˍ laꞈ hkuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ naˬ ve laiˉ g'aˇ yoˬ ceˇ. Le hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ mawˇ จังหวัดนครสวรรค์ hpawˇ ceˇ. Le loꞈ meh chi teˇ hkeh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpfuhˆ baˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le, hpfuhˆ baˬ laˇ ve ceˇ, awˬ bon daꞈ heˆ le, chaw maˇ suh ve htaꞈ pa taw le awˬ bon daꞈ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve lehˬ hk'a biˇ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ chehˇ ve kaꞈ, kaˇ kaˇ yaw briˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ le, aˬ miˍ laꞈ mehˍ laꞈ sha fuiˍ g'a tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi le. Awˬ lawn k'o, aˬ miˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ le, saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ shawˉ te naꞈ law k'o, yaꞈ shawˉ gaˬ leh moˍ fiˆ cuˉ duehˬ te a laˇ awˬ lawn mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, moˍ fiˆ cuˉ duehˬ te a laˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ hk'e taw taˇ g'aꞈ geh piˇ mehˍ le, a yehˇ yehˇ g'aꞈ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ le saˍ laꞈ hkuˆ leh liꞈ henˇ yaˇ ceˇ k'oˆ ma hk'a peu-eˬ 48 g'aˇ ve ceˇ le, liꞈ henˇ yehˬ ve saˍ laꞈ hkuˆ teˇ hpaˍ ceˇ k'oˆ ma le mawˇ จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ ve kanˉ ca nyi henˇ te ve ceˇ, loꞈ meh lonˉ hpfuhˆ baˬ ve le, awˬ bon daꞈ le chaw maˇ suh leh le chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. A lo, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. ลอยกระทง pawehˇ kaꞈ ponˬ mehˍ le, gawˬ e k'ai le, g'oꞈ tehꞈ tuˉ ve hk'e taw taw maˇ kaˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, laiˉ kaꞈ law k'o te chehˇ mawˬ heꞈ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ law k'o shu ponˬ ve le, haˉ meh haˉ awˬ le meuˇ teˇ haˉ le. Caˉ leh le chi teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le a loˬ. Awˬ ha hk'aw shu awˬ ha te ve hk'e le yoˬ ceˇ k'oˆ ma le. Taˍ nyuˬ naˆ tsuhˇ kaˍ paˍ hpaw e ve aꞈ g'aꞈ bawˆ ve ceˇ, g'aꞈ bawˆ leh po htawˇ kaˇ hpfuhˆ baiˍ ve ceˇ. Le kaˇ hpfuhˆ baiˍ leh po htawˇ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a nyi ve chaw, yaˇ aiˉ yaˇ maˆ suhˍ le kaˇ hk'aw g'aꞈ ve law ceˇ. Taˍ nyuˬ aꞈ kawˆ leh hpaw ve te ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ le meuˇ law k'o, kaˇ hpfuhˆ baiˍ piˇ leh le yuˬ g'a sheˍ-oˬ ve yoˬ. Le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ heh jaˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ le yaꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, nyiˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le, naˆ tsuhˇ kaˍ paˍ leh mvuhˇmiˬ taˍ nyuˬ taˍ haˉ teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ ve k'aw, a hiˉ pawˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Le maˇ oˬ ve กองกำลังผ่าเมือง hpawˇ ceˇ. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ kaˍ paˍ htaꞈ bawˆ pehˍ k'ai-oˬ ve kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ. Leh le awˬ tcuhˇ caˇ ve chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ maˇ suhˍ kaꞈ suhˍ laˬ nyiˇ sehˉ suhˍ yuˬ g'a ve ceˇ. Maˇ oˬ ve lehˬ miˬ tcuhˉ hpawˇ ceˇ mehˍ. Le miˬ tcuhˉ hpawˇ te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ceˇ. Le awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, taˍ nyuˬ teˇ hpaˍ taˍ haˉ teˇ hpaˍ hk'a cheuˬ jaˇ mehˍ. Le taˇ kaˍ teˇ hpaˍ te ve kaꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ yaꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ. Le hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ maˇ yaꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ miˇ teˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ caˬ suhˍ g'aˇ hteꞈ jawꞈ keu ve ceˇ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ laˇ-oˬ. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ? Awˬ hkawˇ kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ? Hello, hello, hello. Kaˇ cawˇ neˬ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ laˇ? Hello, hello, hello. Wow, wow, awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ ceˇ. Yuˬ laˇ maˇ kaˇ laˇ? Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ mehˍ ceˇ yuˬ leh. Hk'e hk'e leh awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ve yaꞈ puiˉ maˇ te leh. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ ceˇ, aˉ kaˇ leh a. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ mehˍ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ laˇ mawˬ k'oˆ ma. Facebook paˇ awˬ kaˇ daꞈ ceˇ, YouTube paˇ awˬ maˇ kaˇ ceˇ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, YouTube paˇ awˬ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon te leh awˬ hkawˇ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ le. Kaˇ laˇ maˇ kaˇ laˇ, YouTube paˇ awˬ kaˇ daꞈ ceˇ. Oˇ, OK, OK, ngaˬ k'o maˇ kaˇ-oˬ leh dawˇ ve. OK le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, kaˇ maˇ kaˇ ve k'awꞈ hto feu laˇ chehˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le kaˇ maˇ kaˇ ve na piˇ ve kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve aˬ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le, caˬ suhˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ huˉ leh jawꞈ keu chehˇ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o, ha pa suhˉ k'aw nyi hk'a gaˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve shu mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'o jaˇ jaˇ law mehˍ. Chaw kaꞈ suhˍ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ toˉ k'o lehˬ, a tcuhˉ hkeh a heꞈ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ hk'e ma ma hehnˇ jaˇ ve teˇ hk'ehꞈ htaꞈ le ngaˬ hui geh awˬ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le, chi teˇ hkui มหาสมุทร Pacific hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ Fung-wong k'oˆ ve teˇ diˬ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'aˬ hpawˇ hui naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ. Chi teˇ hkui mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ hk'a meh ke law k'o le mvuhˇ awˬ จังหวัดอุบลราชธานี hpawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน hpawˇ naˉ le mvuhˇ hpawˇ gaˬ la-oˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'aˬ teˇ nyi gaˬ la naˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ leh gu hehˇ gu faˍ taˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o Vietnam mvuhˇmiˬ lehˬ caꞈ poˍ kaꞈ le laiˉ k'awꞈ g'a yuˬ jehˇ ve ceˇ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ hehˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ภาคอีสาน hpawˇ gaˬ la chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ e ceˇ k'oˆ ma awˬ yaˇ miˇ ehˉ 12 hk'awꞈ e ve Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ to hawˉ caˇ tcuh ve ceˇ. A lo awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hkui bvuhˬ jaˇ mehˍ le. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ le mvuhˇmiˬ hpawˇ yaˇ ehˉ yaˇ miˇ ehˉ aˬ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ moˍ kaꞈ tawˆ la leh, yaˇ miˇ ehˉ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon le g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Hk'e k'o nyi a nyi sheˍ le awˬ iˉ kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ te tcuh lehˬ chaw hkawˇ a maˇ heˆ-oˬ le. A lo le maˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te tcuh ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaˇ ehˉ awˬ to hawˉ caˇ tcuh ve neˇ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ kaꞈ le yaˇ chi hk'e te leh hpu ca tcuh ve chaw, awˬ pa awˬ e kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Neˇ hui yaˇ kaꞈ chi hk'e te tcuh maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ te caˇ tuˬ peh jaˇ heˆ le. Chi hk'e te yaˇ awˬ yaˇ taˇ te tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a lo yaꞈ puiˉ haˉ chi le ngaˬ awˬ to kaꞈ uˉ k'oˍ kaꞈ tcuhˉ naˍ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e te leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi ma maˇ paˇ-oˬ heˉ mehˍ le. Hk'e k'o sawˉ awˬ lawn k'o hkawꞈ nyi gaˬ-oˬ naˉ, hk'e k'o sawˉ awˬ nuˇ awˬ saˉ kaˉ awˬ mawˬ daꞈ le, caˬ suhˉ caˇ keunˍ meh taˉ meh naˬ hkuˬ hpawˇ saˉ kaˉ awˬ le nuˇ awˬ baˬ kehˆ na-oˬ ve naˉ, saˉ kaˉ k'oˆ ve le nuˇ mawˬ daꞈ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ g'aˇ jehˇ maˇ lawꞈ naˍ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le a lo huiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon jaˇ mehˍ.